Hello, my people. Good morning, good afternoon, good evening. Depends where you dey and depends of the time you are and depends when you're going to look my video. My name is Princess Odohunoji, the daughter of ancestors. My people, I greet man and women. I greet the pregnant women. I greet everybody. I greet my follower. Una well done. Una welcome, my people. I salute una. May Chukwu Okike Abiyama bless all my subscriber, all my follower, all the people that share my video. May God Almighty bless una. Anything wey una heart desire, may Chukwu Okike Abiyama and our ancestors give it to una. Ise, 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 ise. My people, the reason wey make me come out, I don already put am there. Nelly must confess everything wey he did to the struggle of Biafra, the struggle of Nnamdi Kanu, wetin Nnamdi Kanu don do, don work for. Anything wey Nelly with him gang plan, dem must confess am. Dem must confess am, no be medicine. Talk less of say dem go doubt am whether na e go work, e go work. By the power of God Almighty and our ancestors. My people of Biafra, may Chukwu Okike Abiyama bless all everybody, give us power to fight with Hausa Fulani want to take our land. My people, the things wey I want tell my Biafran people, make una no wait dey look people wey dem go bring gun come, come dey fight una, una go quiet. No, this time no be that kind of time again. All the whole army una dey look for Biafra land, dem no be army. Dem be na all those people wey na those army wey una dey look, those people na jihadist people. Na the people wey Hausa Fulani bring for different Africa country, na im dem be. Dem just give dem uniform. Make una no wait until reach where una dey before una go defend una sef. The gods of our land don already talk am. E don already talk am say everything, dem don bless am when we go take defend ourselves. All our youth, everybody, una no go wait make people bring fight come una home. Una go say na army. No be army, dem just give dem that uniform. No be army. Na jihadists all of them be wey dem bring for different countries. Because wey dem bring come from our land. Dem just use that army take dey deceive una. Dem no be army. The gods of the land say dem no be army. Na jihadists na im dem be. All those uniform men wey una dey see, dem no be army. Na jihadists na im dem be. My Biafra people, my people, my lovely people, the choosy one, that is what Chukwu Okike Abiyama call Biafrans. The Igbos, they are the choosy one. That is what they call you, you people, Biafra people. Make una no wait. Everybody know what to do. Even the time when you go see inside Bible, what dey for Bible, you go see they go wear iron to defend theirself. No be say dem know if person go war, maybe if he no defend himself or he no strong himself, he fit die. Please, my people, my beloved people, Biafra people, our God Almighty and ancestors, all the whole power wey surround Biafra, all our men, make una strong una sef, as those people dey wear iron. Our ancestors, they bless everything wey e dey, every wood, every sand, anything in Biafra land. If una put am for una body, e go work. If na wood una hold, e go work. Make una strong una sef. Una know wetin I mean. Give kola to the gods of our land. Give am hot drink. Dem no want blood. Dem no want any blood. Only wetin, that kola nut. If you dey waka for road, let kola nut dey your pocket. Anywhere you dey go, let kola nut dey with you. Dem dey see small kind kind, that small kind kind. Put am for anything, lock am, put am for small one for your. Dey give the gods of the land. Dey tell them wetin una want make dem do for una concerning these jihadists. Wetin una want and the betrayer wey dey our land. Wetin una want make dem do for, make dem take their eyes see. Make una dey pray. The only wetin the gods of our land need, our ancestors need, na that drink. You tell am wetin your heart desire. Wetin Biafra heart desire. Tell am about Nnamdi Kanu. Tell am wetin una heart desire. God Almighty and our ancestors go do am. Dem say make una no fear. Dem say dem dey. But one thing, men, the youth, make una strong. Anything wey una know, make una strong. And dem don lay their hand to pray. Dem don pray put. Anything una use, e go work. Anything. All the whole thing wey dem use money destroy before. You go see native doctor, if a person need something, dem go say, "Go bring so so amount." The gods of the land say, Princess Odohunoge, the daughter of ancestor, tell Biafra people, the chosen one, make dem use all those things, dem return am back. Make dem strong theirself to collect what belong to us. That's what they want. Pray to Chukwu Okike Abiama and our ancestors. Dem dey there for una. Dem dey there for Biafrans. Dem dey there for Nnamdi Kanu. No power. No power wey e go collect the land of Biafra. No matter wetin the jihadists dey do, no matter wetin the Hausa Fulani dey do, no matter anywhere dem go pack people come for Saudi Arabia, for Africa country, the land of Biafra will swallow them. That is their words. The land of Biafra, make dem come. Jihadists, Hausa Fulani, the gods of our land send me message. He said, "You Hausa Fulani, anywhere una like, pack the people come, but the land of Biafra go swallow them." That is their word. That is the word of God Almighty and our ancestors. That is their word. Anywhere una go bring people, make dem come do jihadist for una, make dem take kill the people of Biafra. But the land of Biafra, our ancestors and God Almighty promise una, all of una, we go use that land take do manure for our people to take plant. All of una, all the whole jihadists, all the whole army wey dem give am uniform to come and kill people for Biafra land. The gods of our land welcome una, make una come. All the Baba people, all the Hausa Fulani wey dem say Biafra land belong to them, make una come. Biafra people, there is a message. Is somebody that call me and tell me to announce that message. He said, Hausa Fulani, the Boko Haram, the jihadists, dem dey dig tunnel. Dem dey dig tunnel. Dem dey dig tunnel. Dem go dey inside to fight the Biafra. I present the matter to gods of our land. They promise, even though they dig tunnel, they dig tunnel from Edo State to our Biafra land. Anywhere they start to dey dig the tunnel, make dem dey inside. They say they go become manure in Biafra land. As far as say that land is not the land of Hausa Fulani, it's not the land of Boko Haram, it's not the land of nearby people, the people that went to go and pick, you know, another country to come and fight for them. They will use their head to pay. If they like, make them dig billions of tunnel. Biafra people, they don start to dey dig am now. They don start to dey dig am. They dey dig am secretly. They dey dig am according when the person tell me, I ask. They show me the direction. They wear army uniform, they do am. They say they want to put barrack for neighboring place for Biafra land. Na there they build, they do am round. They dey build, they dey dig the tunnel to Biafra land. As una dey drive them, they dey inside tunnel. Biafra land, the Biafra people, make una wise like serpent. Although the gods of our land is there, they will bury them there. They will not succeed. They promise Biafra people. The gods of our land promise us. No matter how they take come, they will become a manure in Biafra land. Any corner, whether na Yoruba land that they dig am dey come, anywhere that they dig am dey come, na Edo State, na anywhere, because those land is Idu land, is Biafra land. Anywhere they wan start to dey dig that tunnel, they don already start. No be say they wan start, they don dey do am. But the gods of our land promise to bury them. Biafra people, make una wise. Make una wise. Make una talk to all the whole people wey dey, all the whole vigilante. Make them wise like serpent. Make them wise. Although the gods of our land, our ancestors, lay hand for all the whole land of Biafra. They lay hand anywhere they gang to do the thing, they will die. That is the God of our land prayer. That is the prayer. Please, Biafra people, kola nut, because people wey dey work, they dey give them food. They no need any blood. They no need make una go find money, buy cow, buy this thing. They say no. They say no. They say no. They need that hot with our kola nut, with alligator pepper. Make una dey throway am. Na wetin they need be that. Wetin they need. Any plan of Hausa Fulani with their agent in our land, they go pay. They go pay. No secret what they go do when gods of land promise. They promise to leak, they will leak it out. They promise Biafran people. They promise our land that. They say na una be choosing one. Nobody go take that land away from una. Nobody. No power on earth. If they like, they bring many armor tank, they bring many things to bomb everywhere. If na one person remain, go drag that land. And they no go fit. They just talk irido. They no go fit. Biafra people, make una wise. Make una focus. Make una focus. The gods of our land need focus. E need focus. But all those propaganda, all those people, wey dey sell Biafra, wey dey sell the plan of Biafra out, the gods of our land say they go disgrace them before they sleep. They will not wake up no more. If they refuse to confess, especially Lely, if Lely refuse to confess, he go sleep. He go sleep because na him be the mastermind of many things wey dey happen for Biafra. Lely Ofegbu. Lely Ofegbu, confess your sin. You don see now say Nnamdi Kanu na anointed person. Na person never come life when God send am this mission. Nelly, you no fit put asunder for Nnamdi Kanu mission. You no fit put am. They never born you. You no fit. You no even get power. If you get power, all your secret no go dey leak. Na you just dey do mapapa, put power for native doctor, put power for use money buy power. Nothing like natural. Natural, you cannot point hand. Wetin God say, you go only suffer am. You no fit do anything. Later you go regret. But Nelly Ofoegbu, if you no confess, you go sleep. I still love you. Confess. You shame better pass say you sleep, your children no enjoy you. Confess all your mission in Biafra. Confess all your mission for Nnamdi Kanu freedom. Confess everything. Confess. Confess. Nelly Ofoegbu, confess. Confess. Because you know you no come with clean mind. You come with hatred. You come with jealousy. You come to grab money. Nelly Ofoegbu, confess. Confess everything. I tell you for the one say the gods of our land go disgrace you. I tell you. I say change. You go remove any video wey I take talk about you. But I keep am. I keep am. Nelly Ofoegbu, I still tell you, confess. I no preach about change. Confess wetin you do. Na God of the land go know whether they go forgive you. Just confess it out. People wey you dey deceive with your propaganda, let them know who are you. Let them know wetin you be. Let them know your hard work for Nnamdi Kanu's life. Nelly Ofoegbu, confess. You know say me na head wey dem no dey kill. You know say me nothing. Your matter, e dey for battle. Your matter, many gods of our land, they hold your matter. Confess. Nelly Ofoegbu, confess. Confess before e go too late. Nelly Ofoegbu, confess, because the power wey e follow Biafra, if they visit your home, na 8 seconds. Nelly Ofoegbu, confess wetin you do concerning Nnamdi Kanu. The people wey e send you, the people wey you dey work for, how e take happen? Nelly Ofoegbu, confess am. Confess am. Princess Odohunoje, the daughter of ancestors. Nelly Ofoegbu, you know na right from time I dey tell you change. You no hear. I go sing for you. Maybe your friend Wasofia, wey una dey do the thing together, go explain the sing for you. Nelly Ofoegbu, confess. Confess wetin you do. Confess to your follower, the people wey you dey deceive. Confess to them wetin you do, your mission. Confess, Nelly Ofoegbu, wetin make you come out. How you take sell Nnamdi Kanu? How many of una sell am? How una take do am with Janjaweed, with politician? Nelly Ofoegbu, remove shame, confess. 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 Mama dey born plenty children. Some go good, some go bad. The mama no dey deny am. If you for confess am, God Almighty with our ancestors, dem fit forgive you. Confess before e go too late. Nelly Ofoegbu, you know everything wey you do. Both Ishaland, both Edo, both Igbo, all the whole place you visit. You visit, you know them. I tell you, I say you cannot do something for the land when they use the sand bath me. Nothing, you go receive disgrace. But Ugwa Sophia say make you no mind her. Ugwa Sophia say no mind her. Go. Nelly Ofoegbu. That is my land. That is my land. Ugwa Sophia wey you believe, na photocopy for that land. No be original. Photocopy for the land wey you say make dem change Biafra name to. And the name wey you say make dem change Biafra name to. Na dem get the name. Now you take know say Ugwa Sophia wey dey carry you go all the native doctor with the other Ugwa Sophia husband, Festus, with the other one wey dey pound children, wey say him be Koko Ikponwosa. All of them na photocopy. Only the one wey no be photocopy, then na be the man. All of them na photocopy. Na we be the indigenous people. Nelly Ofoegbu, I tell you, that great day is coming. I tell you, and the great day is coming. You will confess everything wey you do to Nnamdi Kanu. I tell you say, unless if we no ask the gods of our land question, if we ask, as something take start, as e take come, dem go reveal it. I tell you, when you announce Idu, I know say na Nelly tell you. Yeah, na Ugwa Sophia tell you. I know. I know. I know. Because he tell me first. I still ask, wetin be the do? They tell me. I answer. They come bring Ugbo, Idu Ugbo. You don see where person when e get something that they follow and they drag am. Who you wan carry Idu go give? Hausa Fulani or Yoruba people? Which people you wan come carry Idu give? Igodomigodo? Una no dey think? The Isima when e dey, when e come from Akwa Ibom, wey no be, e say na him be a son of Idu. Una see the power wey una take dey play. They just still dey look all those, the one wey say, wey come from Akwa Ibom. Nelly dey use una, dey use una, dey use una, una dey dance follow am. Una never see the handwriting of the wall. Just buy una with small money. Una dey happy. Who una wan carry Idu go give? Hausa Fulani. Make una change the Nigeria name to Idu na. Nelly Ofoegbu, you no follow politicians suggest that one. You no come talk say make dem change Nigeria name to Idu. Make dem change Biafra name. After that, you say he's dead and buried. That thing is the where the gods of the land, ancestors go, they go reason that word. They go shake head. Dem go say small pikin no dey know where sleep dey collect food for him hands. Nelly Ofoegbu, confess everything wey you do. Confess everything wey you do, Nelly Ofoegbu. Nelly Ofoegbu, confess. Confess before e go too late. Nelly Ofoegbu no get family. Make dem tell am say make e confess. Nelly Ofoegbu no get children when e don grow because she no be small girl. Nelly Ofoegbu no even get those for Igbo land when e love am. Make dem tell am make e confess. Because e dey give una money. Well, the disgrace don come. E don come. Oh. Epute. Nelly Ofoegbu, confess your sin. You do propaganda, do propaganda, do, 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 do. I go sit down. Na only you dey hear something. Wetin if he do something finish? He go come go computer, go write. He go go to Twitter, go to Twitter am. Then with politician don discuss finish, na he go still carry the matter come out. Na this person do like this, na this person do like, and na wetin he dey do. We dey use am make parable. Thief when he thief you, may no follow you dey find something when he lost. You no go see am. Na be Nelly Ofoegbu for Biafra, for Nnamdi Kanu with Biafra freedom. Na Nelly Ofoegbu dey bring, na him dey call thief, make una come. Na him go still come, come dey follow people wey dey fight, dey find freedom. How una go take get the freedom? How? Wey be say person when e dey sell una dey inside una. How una go take get am? Biafra people, any workers of any person when e don work with Nelly Ofoegbu, e no good make still dey talk about Biafra, freedom of Biafra. E no good. See the other one that day, Asuka. They never earn something finish. Na how to donate money. Na how to donate money. The one wey e join Nelly Ofoegbu dey donate since then. We no see wetin they use am do. Na another donation he wan put am for himself now. Make himself still gang, still use Biafra people, still use them. Na Asuka dey talk now. Na him clap hand, follow Nelly Ofoegbu. If I sit down dey think all those things, I go just look these people. Wetin dey worry these people? Abi they no dey think? They no dey think. You bring nakedness of Nelly Ofoegbu come out. Now, the one you be honorable now, Honorable Asuka. Make dem come dey donate money for you now. The one wey una first donate with Nelly Ofoegbu, wetin una use am do? Na native doctor, na medicine. Another one na to you. Church one una dey go, una no dey know who dey talk truth for the church. Una no know who be bad for the church. How the Bible one una carry come take dey tell una truth? Jesus Christ of England come dey tell una the truth. How? That one come out. Umuada, how many positions dey? Umuada dey like three people, three position. Na only one people group register. Two group dey use the registration take dey broadcast. What kind of a fight freedom be that? Which fight una come dey fight? Which fight? Three group na Umuada dey. Three group. This one, Honorable Asuka. The other side, what do they call the other people? Amaka them. The other one, na we be the one wey na we register. Three group. Dem dey use who register, who take dey. The one wey no register say make dem come dey donate money. Make dem come dey, Azuka say make dem now. Dem never talk wetin Nelly dey do finish o. The first brokers, when he brokers, when the nakedness come out, when Samuel Ekpa dey talk, see how Nelly take, native doctor take bring Nelly nyash come out. Na Honorable Azuka say na money na. Three group. Na so we go take fight, get freedom for our land, for Umuada people. I clap hand for una. Clap hands. This one say na me no pass. The other one say na him no pass. All of them na post dem dey find. Post to grab money. Post of money. Na dem dey find. Post to grab money. All of them. All of them. Something just dey leak. Honorable Azuka say na honorable dem come dey call am now. He had one. Only imagine now. Make Biafra, make una dey donate money for am. Make una dey donate money. Na there, na him with Nelly first scatter. The third friend one na be scatter don come. Na your position now. I dey there, I dey here for una. All of una. All of una. All these women, I dey. Una no fit do me anything. As far as say God Almighty with our ancestors dey with me, una no fit. I go bring all una nyash come out. All una nyash. I bring am out. Una no fit do me anything. Una think say I be fool? I no be fool, eh? I no be fool. All una nyash. The gods of our land go bring am out. Money. You no know the woman that they parade there. Na money. The gang of you and Nelly, e don scatter. Na your own now. You wan gather your own. You wan gather your own. You wan gather your own. No be say make him make peace with the people wey dem use their life destroy. Now, make him wan use some American women take start. The gods of our land go destroy all una plan for the freedom of Biafra. All una plan to eat money. The gods of our land go destroy all of una. Go destroy am. If una no change, if una no change for post, na post dem dey talk for this matter. Hausa Fulani dey wan collect our land, but some of Umuada women na post dem dey find. Post to where to grab am. Na im dem dey find. Dem no, as dem say dem dey carry Bible, dem no go into deep of their Christianity, according to them. Dem no go into deep, make God reveal things to them. But only wetin dem know how to scatter Biafra, to grab the money, make dem say na im dey on top. Na wetin dem want be that. But the gods of our land go disgrace all of una. As Nelly Ofoegbu dey see the disgrace now. Go disgrace all of una. All of una one by one. I carry juju come, all of them fly. Before person come and carry juju come, make una know say im mind dey clean. Nobody should do, make corruption no enter. The other one wey say him be pastor, if he have him way, you have your way. You no go carry the ojuju as you get power. The power wey England dey put for Bible give you. If you have your way, why you no have your way for Nelly? Make you know wetin the people wey he kidnap Nnamdi Kanu. Why you no have your way for there? Make you know as you be prayer warrior, as you be pastor. Why? Why? The gods of our land said before, na juju dem take, na im dem dey put for tar, make people no dey do bad. You can shed your market, put for street, nobody go take am before Oyibo come destroy our land. Na the gods of our land, na dem dey work by that time. Una use English, use English ancestors to drive them away. Una abandon them. Wetin dem take born una? And the gods of our land say nobody dey die. If you woman wan born, you go born normal with natural. People wey dem get opportunity to enter Europe, when dem come now, dem say na, when dem enter America, dem say na their life end. Dem forget about the custom of their land. Dem forget it. If you talk about our tradition, e go be like some people shit for them. Na only white Bible, na only that one come be good. Since una dey use the thing dey pray, why the thing no work? Why things no good? Why? Why? You don see person wey e take oath, really strong oath. No be all this yeye oath wey dem dey take. The thing no dey scatter. If you scatter am, if you dey sleep, you go see the oath, e go come for your bed. E go come if you do bad. If you do bad, if you really take the real oath, say una wan do something. Now, na post that dem use the freedom of Biafra dey fight. But the gods of our land don enter all of una. Dem wan disgrace all of una. As una take plan am, as una take do am, as una take kidnap Nnamdi Kanu, go disgrace all of una. All of una wey e get hand inside for the kidnapping. All of una. Na donation na Asuka carry come out for first time. Now, please, we want to do fundraising. This fundraising, no, no, no. I just look this woman. Na fundraising for wetin dey happen, for the scatter wey una don scatter, for the haters wey una put for una self. Na fundraising now. Then you don, e don, that one with oyibo, with oyibo that na there, especially oyibo. Or that oyibo wey e hide, wey no dey bring e face out. The gods of our land go visit you. E go visit you anywhere you dey for America, any country you dey. The gods of our land go visit you. Wetin una do? The gods of our land go visit you. That woman, e go visit you. E go visit you. Everything wey you with Leli do, the gods of our land. The thing wey you do, una do, una generation go receive am. Una children go receive am. You go receive the punishment. Go receive the punishment. See the day wey all of them gather. E still get one woman wey dey call am, whether na Arewa. As e old reach, e no fit talk like maturedly. E no talk maturedly. When I look the video finish, I fold my hand. E say e be Madam Arewa. You no fit talk maturedly. People dey scatter Umuada, you no fit arrange am say be say you be grown up woman. If person don get white head, white hair for head, e don get grandchildren, get another one, no be small pikin. Even though as I look that Madam Arewa, e go don get grandchildren. You suppose to use your thinking faculty. Now, e dey support evil, support Leli that time. Na now una wan cry come out. The first cry come out, when the cry come out, na fundraising. Na fundraising. Madam Oyibo, whether na Oyibo you be, anywhere you be, you no be my madam, you no be madam to Biafra. Wetin you with Leli do, the gods of our land, e go haunt you. E go haunt you. I never come for una. I dey carry surround, big surround, dey come take lay curse for una. Remain small. Make the gods of our land prepare am for me first. I go bring am out. That surround wey una no wan see, una go share. Wey una take bring Biafra, wey una take carry Nnamdi Kanu go put for Janjaweed hand, I go use am lay curse for una. Una generation no go rise up. Which kind of big women be this? What kind of women? Which kind of women be this? Una wey don push. Doctor go say una don know the pace of pikin. Doctor go say una push, una go push. Una know say to born pikin dey hard, e dey pay. You carry am for good 1 month to 9 months. At times, some dey pass. Una fit sell Nnamdi Kanu to Janjaweed. Una think say the sound of Biafra land go quiet, e no go react? Or the breeze of Biafra land no go react? Our ancestors no go react? Or the ancestors, all the four corners of the world no go react? Una think that Madam Arewa or the other one wey say be Oyibo, Leli Ofegbu, all of una, all of una, all of una, because our people take make parable say give kola to those who know the value of kola. Madam Arewa o, whether na Oyibo o, the other one o, wetin dem dey call am, Asuka o, all of una, una no know the value of kola. Una no know the value of kola. And the gods of our land, as una take start am, as una take end am, dem go visit all of una. Dem go visit all of una. Because una no behave like a mothers. Una no behave like a mother. Una clap hand for Leli to germinate, to get roots. When me come out, dey talk am. Na come out. No, none of una. Una even dey advertise am with Wasofia. Dem go carry am put for group of all madam. Ah, Wasofia, you are a good woman. I really like her picture. The gods of land, they go follow una for the thing wey una do to Biafra struggle. All the money, I dey tell una. Oyibo, Madam Oyibo, abi wetin dem dey call you. All of una wey una know say money wey people donate to fight for the freedom of our people, una use am eat. Even common water, una use am buy water drink. Or una use am buy something take wash una house. Talk less of say una go put am for una account dey use am. The gods of our land go visit una. Wetin pay una pass, na una go take pay am. That is the word of the gods of our land. Na una go take pay am. Make una refund the money to IPOB. Make una refund all the money. Make una refund that to IPOB. Na wetin we know be that. Make una refund that to IPOB. Thief. Thief people. Make una refund am. Anyone wey the money dey with, make e refund am. Make e refund am. Make e refund am. Na dey for any country wey una dey, dey collaborate, dey carry una self, dey put. Say na una dey fight, whereas na una dey sell the Biafrans. Na una dey sell the struggle. If people dey fight, na where, na position person dey find. Na position person dey fight for, to get your land, dey fight for your land. Na position. No. Honorable. On this name. When Omadike dey for Janjaweed, na no think about that. Na post. Come dey use carry big big English wey wetin dem dey talk, our father, our mother, those wey no go school, wey dem dey fight for, dem no dey even dey hear the English wey dem dey speak. Dem pretend say dem no dey speak broken again. Dem pretend dem no know how to speak broken again. The gods of our land go fight all of una. E go still dey enter house to house. As wetin all una thing wey una do to Biafrans, to the freedom of Biafra. All the selfishness, all the greediness wey una do. All of una. Any country wey you dey, you dey look me now, I dey talk, na me, the daughter of ancestors. I fear nobody, but I dey respect person if you respect yourself. Fear? Say make I fear person for what now? God create you like me, I come dey fear you. Say if wetin you dey do, I no go talk am. I go talk am. If you do well, I go respect you. Na normal be that. Na normal. I go carry you out. E get some wey I never wan talk to. They never permit me to tell to una. All of una. As una take dey do bad for struggle of freedom of Biafra, carry matter. E get one man wey he with him wife come see me. When he come see me, say he dey watch my broadcast. I dey talk about Hausa Fulani because he no dey hear. He come dey ask me with the country wey I dey, come dey use the language dey ask me. He say he always dey hear about Hausa Fulani for my man. I say yes, see problem wey we get for our land. The guy tell me say yes. He say Fulani, they no get where they come from. Anywhere they reach, na im be their home. Say they go collect any land wey they dey, they go collect am, become their own. He say, but one thing wey he take blame our people, especially Christian. He say they no be one. He say then when he dey for inside Fulani, he say them, they still get different region inside them. But to talk about to fight to get land, you see all of them na one word that they talk. But all the whole our people, the Bible when they say they come take colonize us, they carry their custom, come give us, write am for Bible, add the thing before they write am for Bible. They take and confuse all of us. They take and confuse Nigeria people. They take carry and come Biafra land, come take and confuse people. Na Fula dey talk to me so. Na he tell me that word. He say we no dey cooperated at all. Adibi we be one mind as a Christian. Say na really religion we dey serve. Na wetin Fula tell me, Fula. Because this outside country that they call themselves Fula. Na wetin come to me, come ask me day before yesterday. He say we no love ourselves. He say inside Hausa Fulani, they still get another this the but to fight to get land. He say that they cooperate. Say but Christian no be good religion. Now say na England they bring her come, make they take help una collect our land. That's why I tell the man. The man come vex wey I tell am like that with him wife. He come vex. Now I tell am say abeg comot for my shop. That's why I take drive am. I say comot. But we, the England with them, they be the same. Our kingsmen wey they put for our land, they be the same. All of them, they be Arab. But because of God no like wetin inside Bible, they no fight the Bible wey they write come give una. Una no see the time wey they go war there. Una no see am. They use am now. All these women wey say they be woman that still carry come say Bible. Na im they want. Una never ready. Una, the gods of our land will disgrace all of una. The gods of our land. Matter dey wey person go talk. Let it start. He bring a paper come out dey share. We set up a panel make we take talk. I tell them. They say they want go investigate Nigeria. I said no, this one never reach Nigeria. May we talk, may we face Lely. You see all these women wey you see say all of them wey follow this thing, they go come put paper, they go come write something, put for this thing, our group that time. And Wasofia, you are doing a great job. If he with Wasofia with him boyfriend don use my picture campaign finish, call me wetin I no know. And you go see how these people wey follow Lely o, when they become mother for Lely. Wasofia, you are doing a great job. Wasofia, you are doing this. They go post and come put for our forum. Na so they come dey na now na come out. Come dey talk say Lely na bad person. All of una na bad. Asuka, na you me dey talk to. Na all of una bad. Wey una take dey that group. Wey una take follow Lely. Na una bad. Na the same thing una be. Everything wey Lely do, una know everything. Make una no pretend. Make una no pretend. Una know everything. Una know everything. Make una no pretend come out. Na now una wan run. Na una come drive put only in. Una put only Lely now. Una bring una self out. Una bring una self out. Before the gods of our land lay hand for Samuel Ekpa head, pray for her. When I announce her, I talk her. I know say disgrace go soon catch up with una. I know. I know am. You no think say our gods of our land no wise, they wise pass una. Una get sense? Una no wise? I say make una no investigate. Make we follow Lely. Lely for no get tap root. E for no get am. Asuka comot. Woman, that one at the parade so. The other one comot. They scatter everything. They scatter am. Wetin the gods of the land do now? E no scatter una. E no scatter una. E scatter una. E scatter una. Wetin the gods of the land do? Everything when I talk, anyone comot. Shame no let una talk say, ah, the daughter of ancestor talk this word. Asuka, shame, you know, you dey listen, you dey listen to me. All of una wey we dey, all my that before, all of una know wetin me dey talk. Una know. Princess Odohonoji, the daughter of ancestors. Anything wey gods of the land give me, I'm proud of it. I'm proud of it. All of una, una no want, no, many of una hate Nnamdi Kanu. Una hate her. Many of una. Una hate her. Una hate her jealousy. Ah, I wish na una husband dey do, na him dey do this thing. I wish. Ah, if they come give Biafra now, this man na him go take the glory, all this thing. Nnamdi Kanu, na love, we love everybody. But una when una say the as the una sell am finish, una come out, una post, una come dey find, dey select, dey this one not good, this one good. Na one hand Nnamdi Kanu take carry everybody. Oh, mother, na no dey shame. Asuka no shame, still come out. Na the first thing, na first reason. Biafra people, una no give money to any person apart from IPOB purse. Una no give money. Una no give money. All these women are thief they be. All of them. Thief. Thief. Na im they be. Thief. Especially Asuka with Oyibo, all those women. All those women where they're supposed to stand. Stand. Na post. That time when he go to this thing, he go put finger for hand. He go remain small, make he even chook the this thing when they take they do this thing. Na that one that they find. Na finger when they feel. Na it be the, but you, oh my God, this woman, this women, the gods of the land go disgrace all of una. As una take the money one I want eat. As una take dey play, if na good una dey plan, the gods of the land go use good know una. If na bad, the bad go follow una. Go reach una generation. Go reach am. No be medicine, talk less of say e go work. Because as I look una, una no dey fight for freedom. Una no dey fight for freedom. Na una pocket. Una pocket. But God Almighty and our ancestors, he go bring Nnamdi Kanu out. All of una know what to do. Had it been una really fight, Nnamdi Kanu for don come out. Una know what to do. E for don come out for long time. E for don come out. Una know wetin go take shake Nigeria. Nnamdi Kanu go come out. Na no do that one, na post. Na post. All of una dey find post, dey find money. Who go go to the bank? Who they go put a Eastern security name, make they go dey give them. Now na dey find. Any person wey wan interrupt una, una go say army, make they go kill am. That's what na they do. All of una. The gods of the land go bring una out one by one. Go bring una out. Go bring una out. Na person pikin. He lost him mama. He lost him papa because of the struggle. Because of the struggle. Una still dey there. Dey find post. And the post wey una dey find, the money wey they give una, una no use am do anything. Una no use am do anything. Na native doctor. Native doctor. Na una dey use am do. You wey dey put this thing, na you, the gods of our land, go arrest you. Dem Uwa Sophia, una dey comot for my platform because I no dey visit una home. Una comot. I no send, I no give a damn to una. The gods of the land, e don dey disgrace una now. E don dey disgrace una. E don dey disgrace una one by one. Una go see the disgrace. And the gods of our land go put una to sleep. Na so e go be. Na so e go be. Una no dey come for my platform, dey come dey put rubbish. Na una head una dey, na una generation cry enter e body. Na him cry enter e body. Na him cry go follow. Because God Almighty with our ancestors know say make Nnamdi Kanu come out today, no be where I go dey get money to dey eat. No, to dey feed my family. Any person wey use Nnamdi Kanu money feed the family, they go pay. The generation go lavish. Na the word of ancestors. You use am buy cloth wear. Oh, that your body eke go clamber. Na the word of ancestors be that. No be my word. The word of the gods of the land. Na him be that. My people, Biafra people, make una no worry. God Almighty and ancestors dey una back. Dem dey. Make una celebrate una self. Dem dey. Dem dey. One thing, make una dey give them the drink wey I talk. Everything wey I say dey give them, make una dey give am. The gods of our land, they go fight. They prepare wey dey. Anything wey they wan carry come our land, they prepare. They prepare. They prepare. They prepare. The gods of our land, they dey. They dey wait there. Welcome. They dey wait there. They wait there. One thing wey I wan tell una, that drink. That drink, make una no fail. Make una no fail. Make una dey give the drink. If Ileli no confess, he go throw away cloth. Una go see am. He go throw away cloth. All their gang, all of them, if they no confess, that mouth wey they take say Biafra die and bury, the mouth wey he pronounce am out, those mouth go throw away cloth. That is the word of our ancestors, God Almighty and our ancestors. They go naked. They go naked. Na their word be that. The mouth wey say make they change Biafra name to Idu. That mouth wey he talk am, they go naked. They go naked. Ogiatie no egiasenke, they let they talk, you know they let return. That is the word of ancestors. If they let they curse, you know they let they return. That is their word. They say ise. They put ise. That mouth, the day wey they dey remember people wey he die, that mouth wey he lay curse, that mouth, that mouth, he go see. That mouth wey he lay curse for the day when Biafra people remember the death, when the Janjaweed kill, that mouth wey he come out lay curse for the death, they revise the curse back to am. That is their word. And so shall it be. He said, he said. They revise the curse back to am. They go see, no matter the strong wey you strong, and they no even strong. Nothing. Na eboka. Corn leaf. Na e be. Na e be for ancestors' hand and the gods of our land. Na e be. Na e be. My people, make una wise, make una dey vigilant for that tunnel wey I talk. That tunnel wey dem dey dig, make una dey vigilant. Make una dey vigilant. Make una dey vigilant. The Janjaweed dey dig tunnel. They wan hide inside because the thing don already set. E don set o. E no go too tey. My people, Biafra people, make una keep food. Make una keep food I dey talk am. E don dey pass 5 months wey I dey talk this thing. Make una dey dry food keep. E no go too tey. E no go too tey. E no go too tey. The gods of our land say e no go too tey. E no go too tey. They wan break the coconut. They wan break coconut. Make dem see wetin dey inside. They wan break the coconut. The gods in our land. Food. Food. Make una keep food. Dry things keep. If you soak am, go let children eat. Dry food keep. Keep things. Keep things, my people. If e come, e no go tey. According to the word of the gods of our land and our ancestors. E remain small, e remain small. Biafra people, make una no fear the Janjaweed. If they come, Biafra land go be their burial ground. That is the word of ancestors. Biafra land go be their burial ground. Anywhere they bring them, any car, any tank, anything, Biafra land go be their burial ground. Anywhere they bring them come, whether na Saudi Arabia, any part of the world they come, Biafra land go be their burial ground. That is the word of the gods of our land. My people, make una keep food. Drink, drink to our ancestors. Kola nut to our ancestors. Osoji, what, alligator pepper to our ancestors. Make una no forget am. Make una no forget am. If the battle start, make una let alligator pepper dey una pocket. Make una let am dey una pocket. Biafra people, make una no shake. Make una no shake. The gods of our land, they dey there. Hola. Tell me now. Biafra people, make una no worry. The gods of our land, they prepare. As that they prepare, the men, the people wey they call them men, no be water leaf men. Anything una use, the gods of our land lay hand on it. They pray put anything, make una strong. Strong. The gods of the land said una know what to do. All the things, they bless am. All the weapon, they bless am. The breeze bless am, the rain bless am, the sun bless am. Biafra men, make una stay, make una no shake. Their mission, the mission of Hausa Fulani, all of them, as they dey come, they go die in our land. That is the word of the gods of our land. Make una no fear. Make una just leave all these politicians, make dem dey talk about vote, make dem dey do. The gods of the land say make una leave am. Una know about vote, e no be una problem. But wetin be una problem? How to get una land. Vote no be problem of Biafra. How to get the land, na be una problem. Prepare. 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 The gods of our land say make una prepare. Instead of Hausa Fulani to get that land, all the whole leaf go burn. All the whole wood go burn. The sand go burn. Everything go burn. Instead of them to succeed it, they say they will not. God Almighty and our ancestors said that no, they will not succeed it. Our gallant men, God Almighty dey una back and our ancestors. Make una no shake. Princess Odohunoje, the daughter of ancestors. Nothing. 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 Una don see where people wey God stand for go regret? Nah. Nah. God stand for una. The spirit stand for una. The power wey e dey the land stand for una. Una celebrate una self, Biafra people. Congratulations. Because anything wey God stand for, ancestors stand for, dem no dey lack. Una no go lack, Biafra people. The gods of our land say no, una no go lack. Una must succeed wetin una dey find. So shall it be. To Biafra people, una remain blessed. God Almighty and our ancestors will give all of us power to succeed for our land. Nnamdi Kanu go release. That is the word of the gods of our land. Una stay blessed. Una bye bye for now.